Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, hari ini kita akan merenung akan firman Tuhan. Firman Tuhan yang kita akan baca pada pagi ini adalah Matius bab 5 ayat 27 sampai ke 30. Matius bab 5 ayat 27 sampai ke ayat 30. Ayat 27 sampai ke 30. Marilah kita mendengar Yesus Kristus mengajar dan jaga berzina. Kamu sudah mendengar ajaran seperti berikut, jangan berzina. Tetapi sekarang aku berkata kepada kamu, sesiapa memandang seorang wanita dengan perasaan berahi, orang itu sudah berzina dengan dia di dalam hati. Jika mata kanan kamu menyebabkan kamu berdosa, cukiklah dan buangkanlah mata itu. Lebih baik kamu kehilangan salah satu anggota tubuh daripada seluruh tubuh kamu dibuang ke dalam neraka. Jika tangan kamu Jika tangan kanan kamu menyebarkan kamu berdosa, potonglah dan buangkanlah tangan itu. Lebih baik kamu kehilangan sebelah tangan daripada seluruh tubuh kamu masuk ke dalam neraka. Inilah firman Tuhan. Mari kita berdoa bersamanya. Tuhan Bapa di surga, kami sudah membuka firman-Mu. Kami berdoa supaya Roh Kudus membuka hati kami, membuka mata rohani kami, membuka telinga rohani kami. Sebar hati kami boleh mendengar panggilan Tuhan untuk hidup demi Kristus dan untuk kesucian, untuk kemuliaan. Ampunlah dosa kami. Dalam nama Yesus Kudus kami berdoa. Amin. Yesus Kudus mengajar tentang jangan berzina. Kita akan juga terus merujuk kepada penulisan yang ditulis oleh Robert Esno dan Esther Emarco di mana menulisan A Commentary in the Wesleyan Tradition. Kita lihat Yesus mempetik perintah jangan berzina ayat 27. Antitesis, yaitu satu perbandingan di antara ajaran hukum Musa dan juga Yesus Kristus. Antitesis berikut memfokuskan kepada kasih sayang yang salah arah, yang jika dibiarkan tidak terkawal, boleh membawa kepada perzinahan. Tetapi aku berkata kepadamu, setiap orang yang memandang perempuan sedang menginginkannya sudah berzina dengan dia di dalam hatinya. Saudara-saudari, pandangan itu tidak merujuk kepada pandangan sekilas terhadap kecantikan orang lain. Sebaliknya, ia merujuk kepada berkelompok dan melancang untuk memiliki wanita yang sudah kahwin untuk kepentingan diri sendiri. Apabila kita nampak seorang yang cantik, mungkin mata kita secara biasa kita mungkin nampak satu dua kali. Tapi bukan dengan satu niat, bukan dengan satu perancangan, bukan untuk satu strategi supaya kamu boleh miliki wanita itu. Mungkin kamu akan buat banyak perkara yang salah untuk memiliki wanita yang sudah kahwin. Kalau dia sudah kahwin, dia tidak boleh bersama dengan kamu. Kalau kamu masih bujang, kamu sepatut cari seorang yang belum kahwin. Saudara-saudari, kita perlu lihat orang yang sudah kahwin seperti Tuhan kata dalam Kejadian. Yang Tuhan satukan, tidak ada orang boleh pisahkan. Saudara-saudari, apa masalah manusia? Perkataan Yunani yang diterjemahkan sebagai dengan berani itu epitimia. Epitimia adalah sama dengan digunakan dalam satu versi perjanjian lamar yang menggunakan bahasa Yunani. Maksudnya adalah perkataan tamak dalam perintah 10. Musa melarangkan orang Israel daripada tamak akan harta jiran mereka yang termasuk istrinya. Apa yang kita sudah ada, patut kita suka cita. Sudah muaslah. Satu istri sudah cukuplah. Kalau kamu belum ada istri, pergi cari satu ya. Dengan khidmat Tuhan. Saudara-saudari, hubungan dengan perintah ini seperti disposisi dalam komiti perjanjian. Perintah ini berfokus kepada disposisi dalam seseorang dalam komiti perjanjian. Tidak bolehlah kita miliki orang lain punya orang. Barang kita ada sendiri punya. Bagi Yesus, undang-undang diperketatkan ke arah aslinya.
Yesus menerangkan bagaimana pandangan berahi dalam hati setara dengan perzinahan fizikal. Sebab kamu ada perfikiran yang jahat, perancangan yang jahat itu sudahlah menuju kamu kepada hasilnya. Jadi Yesus terus mau kamu henti untuk berancang, henti untuk berstrategi, henti untuk melihat jahat. Perintah jangan berzina dari perjanjian lama. Melarang hubungan seks di luar perkahwinan dan nafsu yang tidak patas dalam hati. Jadi saudara-saudara perintah ke-10, dikalau jangan mengingini rumah jiramu juga istri jiramu. Berkaitan dengan pernyataan Yesus tentang pandangan berahi. Seperti tadi kita kata epitimia. Epitimia maksudnya adalah sama dengan tamak yang digunakan oleh Septuagints, di mana mereka menterjemahkan perjanjian lama dengan menggunakan epitimia sebagai tamak dalam yang ke-10. Disposisi dalaman dan undang-undang. Yesus menyuruh kepada hati yang diubah, yang mengasihi orang lain dengan sempurna dan tidak diperbudak oleh keinginan seksual yang menggunakan jenis kelamin yang berlawanan untuk memuaskan diri sendiri seperti dalam perbuatan jin. Bagi Yesus, zina yang ditarifkan sebagai ketamarkan adalah pertentangan dengan mengasihi sesama manusia seperti diri sendiri. Saudara-saudara, jangan kita tamar. Apa yang kita ada sudah cukup. Puji Tuhan, syukur sudah. Saudara-saudari, hati yang berubah dan kasih. Seperti meteorelasi kemarahan dan terlibat dalam bahasa yang kasar yang berasal daripada hati yang tenang. Akan ada penghakiman bagi mereka terus-terus menerus dalam nafsu yang membawa kepada perbuatan tidak moderat secara seksuasi. Tuhan mempunyai sesuatu untuk dikatakan dengan sikap dan tingkah laku yang menghilangkan kemanusiaan kepada orang yang lain. Panggilan Yesus untuk memanggil semua yang mendengar untuk tidak bertoleransi terhadap apapun dalam kehidupan mereka yang akan memberi ruang untuk ketidakmulia dan akhirnya ketidakadaan kasih. Jadi Yesus mendesak para pengikutnya untuk mengelakkan diri dari segala sesuatu yang dapat membuka pintu bagi ketidakmulia dalam hidup. Saudara-saudari, panggilan Yesus Kristus adalah untuk memanggil kita kepada kesucian. Bahasa hyperbolic. Bercakap dengan hyperbola, dia berkata, jangan mata kanakmu menyebabkan kamu tersandung cukur dan buangkannya. Adakah Yesus panggil kita fizikali cukur, buangkan dan tersantung mata kamu yang menyebabkan kamu dosa? Maksudnya mengelakkan diri. Oh, mengelakkan diri. Misal kata, komputer, internet. Untuk kanak-kanak, kita untuk membolehkan mereka berdisiplin sendiri. Jadi, maka kita menggunakan komputer di tempat luar bilik. Jadi, dalam bilik, kita tahu ada kala satu orang yang tinggal di satu bilik, itu mereka akan buat kerja sendiri. Ada kala mungkin pergi halaman yang tidak cukup betul, tidak sihat. Sebagai ibu bapa, kita pandu mereka mengelakkan mereka daripada dijatuh ke dalam dosa, kita memberi mereka hak, tidak memberi kebebasan yang begitu luas. Itu macam cukai warga itu matalah. Saudara-saudari, adakah orang ini yang menyebarkan kamu berdosa, kamu kamu putuskan hubungan dengan dia, bukan sekadar tidak mau berkawan dengan dia, tetapi sebab kamu mengelakkan dia. Ada jalan itu, kamu pergi itu jalan, kamu akan beri toto. Untuk elakkan. Jangan kamu pergi jalan itu, kamu putuskan jalan supaya kamu tidak dimasuki, kamu tidak akan berdosa. Kes dosa, kehilangan bagian-bagian seseorang. Lebih baik Anda kehilangan satu bagian tubuh Anda daripada seluruh tubuh dan dibuang ke dalam neraka. Dan jika tangan kanan Anda menyebarkan, Anda tersandung, potong dan buangkannya. Lebih baik Anda kehilangan satu bagian tubuh Anda daripada seluruh tubuh Anda masuk ke dalam neraka. Saudara-saudari, apakah simbolik mata dan tangan di sini? Rujukan kepada mata dalam ayat 29 pertama kali menyatakan pandangan yang penuh dengan nafsu. 29 ayat 29 menyatakan pandangan yang penuh dengan nafsu. Kemudian rujukan kepada tangan dalam ayat 30
cara seseorang melakukan perzinahan. Jadi saudara-saudara, definisi tersandung dalam Matius itu adalah apa? Adalah simpan dari jalan keselamatan, sama ada melalui tindakan sendiri atau melalui tindakan orang lain yang menyebarkan orang beriman tersesat. Contohnya ayat-ayat seperti dalam bab 13 ayat 21 dan sebagainya menggambarkan bagaimana seseorang boleh tersandung melalui sikap dan tindakan mereka sendiri. Jadi adalah baik dan penting untuk kita bagaimana sebaliknya ada ayat 13, 21 dan 18 ayat 7 dan 7 menunjukkan bagaimana tindakan orang-orang boleh menyebabkan orang beriman tersesat. Jadi apa yang dipentingkan di sini adalah janganlah kita membuat sesuatu yang membawa orang pergi ke jalan yang sesat. Kita perlu membawa orang pergi ke jalan kebenaran. Saudara-saudari, pelambangan dan tafsiran literal. Dan menggunakan pelambangan ini, Yesus tidak memanggil perikutnya untuk mencederakan diri mereka secara fizikal atau uh, secara perkataan. Ini tidak akan memupuk kasih dan kesucian yang diinginkan oleh Tuhan lebih daripada ketaatan kepada perundangan orang adalah falsi. Sebab Yesus mau ialah dari hati. Sebab kamu tahu kalau saya pergi ke jalan ini, saya macam mata sentiasa akan pergi ke akan menjejaskan nafsu dan jahat saya mengelakkan ke jalan itu. Saudara saling menyampaikan niat Yesus. Mereka yang mengkobarkan dan mengajarkan teks-teks ini mesti menyampaikan dengan jelas bahwa Yesus tidak memberi perintah secara harfiah. Sebaliknya, dia menyatakan dia yang mengatakan bahwa orang-orang beriman tidak sehalusnya bertoleransi dengan apa yang akan menyebarkan mereka terkelicur dari jalan yang benar. Apa yang akan terkejut dari jalan yang benar, itulah kita perlu dielakkan. Itu yang dimaksudkan. Kepentingan matrama. Jadi dalam petikan ini, matrama adalah perkara yang penting, bukan cara. Apakah matrama? Apabila kita kata, apakah sebenarnya yang menyebarkan kamu dosa? Kita lihat Daud. Sebab dia tidak bangun awal. Dia tidur sampai lewat malam, lewat petang. Inilah sebab mengapa dia berdosa dan berzina. Ini kita diberi ajaran untuk mengelakkan diri sendiri daripada berdosa, kita mengelakkan diri daripada keselesaan walaupun hari cuti. Saudara-saudari, mungkin kita berdosa hari cuti. Sebab hari biasa kita berdisiplin, kita tidak dosa. Jadi kita mesti berwaspada. Hari cuti kita mesti juga bangun dengan masa yang berpatutan. Saudara-saudari, marilah kita belajar bersama. Apakah yang menyebabkan kamu berdosa, kamu dengan sedaya upaya mengelakkan diri. Itu adalah mathamar. Bukan semestinya bercara, bukan kamu mesti potong tangan, potong mata, bukan itu. Tapi ini semuanya untuk memotong apa kebaikan diri sendiri. Matrama adalah untuk memburuk firman Tuhan menjadi seorang yang diperkenan oleh Allah. Marilah kita datang berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya Tuhan membantu kami supaya lebih kenal akan kehendak Tuhan, penuh dengan kasih Yesus, dan dari hati sampai luaran kami dapat dengan hati yang takut akan Allah dan kasih akan Allah. Tuhan sentiasa bantu kita, kami memuliakan nama Tuhan, dan jiwa kami diperkuduskan, jiwa kami lebih fokus kepada Tuhan, dan kami akan jelas akan jalan Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan sekeluarga, dan kita jumpa lagi.